Hello company takte bukuk song tini joto nai tongnai ani company takte bukuk song no norokno hambai ke tini ni ketal video ang norokno ani channel o lamsogo tam hingke norok ani video no nai sajagoi tongkhangke norok ani channel no ketalangoi tongkha subscribe khairdi hingke company takte bukuk song norok ani video no nai norok support khai tongoni bagoi ang norokno belai belai kheno norokno ang hambai maya phoro jisuni mumbai khlainai hingke tini norokni bagai ang hik song sai songni kok no ang sai khnarwano ke khapni takte bukhuk song nadi sung hik sai anglai mani bisingo bihik tai busai sung hik no gana mani tongphur hingkangte sung sai song bihik no sak nanglaya khok nanglaya hamjaklaya khano kok salai hingke khapni takte ang obon sanani musung jefuru nini hik ani hik ganani salai thangana afro o hik ani bagai tamuk khlaiya hanai nang muitu manana kahani bagai no khapang takte bukuk song sung kaham krung tongsak jaratoi no hik sai kaham ka hamjak lai tai kok khana lai tonglanya ni nangnai ke khapang takte bukuk song sung sini hik khumjangnai rok tai norok ni hik khumjangnai rok ahaino nijini busaino busuk jaratoi khe main borom khlanya nang busuk jaratoi khe nijini busaino khuk naragoi kok sana nang buni buskango lukuni buskango ke khapni takte bukuk song nijini hik nijini saino borom rakhase boibo borom khaima tongnai ke khapni takte bukuk song tini abono ang norokno sanani musungo norok hik hinjaknai rok omotui khe saisani kok khnadi sung hik khumjangnai rok tini busaini kok no onek khana nangnai haike baksa kaitoni kok no poitu khlaiya khe borok norokni tomung bai poitu ma khlainai nung judi saino kaitoni thani kaham ko tongkhangke borok kaitoni kok no poitu khlaiya honong tawta nin bihik song nung kaitoni thani kaham ko tongkhang kainose nijini bihik ni buskango kaham ko tonghanse borok kaitono poitu ma khlainai karon tan kengke nung kaitono tui sinung kaham ko tongo hingke nini hik bo poitu ma khlainai mahai norok aboni bagoi kok thaisa phano sana nanglak sung kono kok no phano sung thaisa phano sana nanglak niji tomung kaham ko tongkhangke niji kaham ko tongkhangke bebak no abo kaham ngi thangnai gahan bagoi no sung o jaga no sung hik sai bahike tongnani nang nai sung social media rokon sung nugu kaisa kaisa onek bengaluru roko khari thangai manjak laimani tai hyderabad roko khari thangai manjak laimani chennai roko thangai khari manjak laimani sung social media o kholonga hena no hingke khapangni takte bukuk nai hingke nung bonobo hello honai nung kok sawitelango nung jesa jaga phonse kharai thangdi nung rotogoi karjangnai no karijangnai kahani bagoi no aba hai ingyawi niji busa butui hik sa tong kusung nok no khungo kaham ko tongnani kaham ko samung khlai jalanyani sung ishorno kaitono sung pojo khlaina sung kaham ko tongnani abo seble sini ba men kok ba kanati sung tabu bike sung bike no license guri salokmani hingkangke example sung license guri salokmani hingkangke
kiri kor hayung lama rogo police rok da kasui tongtro no hanai he diba hangke license ganang hangke police fan kasui tongthang nung kiri ya ka iyo bahani kusung chini jibono bo nung license ganang bai license kore hangke belai no kiri kor hai kahani bagai no khapang tak tebo khoksong abono tini jeng parani borok no selaisia phano kamini sungsani borok no se kiriya phano jeng kaitor no le kirlanya nakha khapang tak tebo khoksong hingke jeng obahai tomung sitra jeng ngai thangka hangke jeng o hamyani majra jeng manjaknai kahani bagai no jeng hik sai kaham tongsak o sungsaro kaham krung tongsak jortoi no jeng kaham ko tongoi thangmani nangnai omase ang norok no tini kok kusana musungo khapang tak tebo khoksong ka asuk no jotona hambai।